No. Tá bhíonn scríbhtar chula an Rinneús le bordel. Right, yn dosach o'r gyd fáilte. Agus solidéim ein fiocht níos fuide, cúpla fógra o hef na ffôn, ma tá ffôn póca agéine le bordel bí cinte, go bhfuil se muachta fad, mar go bhfuil an ócáidse a chréile, so ní bhhaing bheith choristeach ar cuasaí heicnúla. Agus an dararad an ói tá an táling ar fad go bhfuil muid ábalta bheith le chéile an seo maiall ar cuasaí COVID agus díreach an rial atá I bhaim na go gaith chuileganna an measca chahabh insanlacht féchanna ní gádas na caintóirí an ói iad a chahabh nuair atá siad a caint ach mar bhfuil tú a labhart le bordel chunig an measc ormh. Now mar a dúirt me támuid an seo agus támuid bio tá sé fethe cúig chuna sé tróna de híine díobh sé atá a breanúing támuid bio beithíoch mar a deireach seambán blianta hin. Bio beithíoch a techt as Bláid Lia agus insanlacht féchanna tá na miléon sin atá an sean Bláid Lia agus iad lechapát in deir seachtainna tréála le chuna na Gaeilge. Agus an ócáid áirithe seo an chomórtais Díospóireachta den Tríú Leibhéil so go bhfuil iontas ar chuide goh mise eáil an seo in jobh mar gur neachime ar scór ó Gael Linn be nach bliana hin ach le cuasaí COVID agus garchod mar sin de tá an fear hánig go í hís an sin sa chúine Tomás a bechearta bheithús an seo is cinál genius ar chuasaí technoliaachta so is atá a chur an chláir seo amach go heicnúil ní bheith chéan wathagam sa bheith pléile sin so thug sé chuireadam teachtaráis bheng sa lucht féchanna cinnte péiscéile mar bhain me ansol go deo as an chomórtais seo á churmuid tús leis in éanach le chuna na Gaeilge rion blianta hin. Agus a réist tá Gael Linn fíormhuíoch go bhaintear an chunra as a daciíocht don chomórtais seo chuile blion agus go háirithe am líne agus mu de cuatú onid agus mar sin de mar a hálíonn sé bhí onid eile sucrathe an ócáid seo go dtí déir dín cheapmuid go réise le bheits an onid sin ach bhí oring teachtar onad nua agus a bhuichas le muintear an óstán seo deirigling onad nua a áil so tá muid buich gon óstán an seo freisin as é sin a chur ar fáildúing ach mar a deir má hebh Gael Linn tá muid fíormhuíoch go bhaintear an chunartha as go háirithe do chuileán agus éadán as a gúnamh agus tá suil an go minic sibh se a léagsult as búr deir seachtain tréála an seo is taithí gur buil sibh den na chumin Gaeilge ins na choláistí timpeall na tíre so tá mé cinnte go mé pí a crack agah. Ach tá muid an seo don Craobh agus just tá cúpla duna eile go bhfuil an fáilte a chur rompa agus an chéad duine fecinn sibh í ar híomh mar lábh deise an seo agus sinní Cathaoirleach nuacheaptha ar oras na Gaeilge, Regina Uí Chollatáin agus bí muid a caint ar báil sin go déan an bharrtaigh siar pí a fada mar gur a Regina ar Iarden a bhuaig an chomórtais seo deartha me ins na hochtódaí ach ní dheartha me céan bblion go speisialta ach deartha me rodile bhí choláiste dar a bannam céirisfort an ag an am so beidir go meach sibh an dáród a chuir le chéile ach bhí leachsí páirt go minic in san chomórtais agus sáir chaidán eici mar chainteoir agus mar a deirigh le Craobh na hÉireann a bhuachant blianttí fada á hin. Agus bé Regina tá sin na Cathaoirleach nua tufa mar darm ar oras na Gaeilge agus den nóí marach Fhoras na Gaeilge ní bheith muid an seo chorbe mar go bhfuil Gael Linn agus an chunma a brathe ar Joantais ó Fhoras le imachtaí marse a reáchtáil agus bei Regina a caintlín faoi chósaí an oris agus faoi rudí eile beidir mar cúpla focaileci faoin rún chomá ag deire na Díospóireachta. Tá beirt eile go bhfuilm fáilte chu rompa sin Cathaoirleach Gael Linn páirigh go círe híos sin agus príomhhaimena Gael Linn
Anthony ó Cuileáin. So fáilte a hrúr agus go minic sult as an tróna. Trúr eile hí ag go bon an sin agus an job is dacra fad acu siúd sin iad na multóirí don ihe sin iad Anton de Lepp, Phelim MacDonagh agus Átha Cliath. Nis na bútóirí don chomórtais seo racha siad a bhile leis an goran áling atá an sin. €150 an duine agus bún oireachtais. Agus in san dara háit bei €75 an duine agus bún oireachtais chomá. Agus an rún atá le plé a going ná. Tá molla mór tiltte ag an réaltas as a chuid ebre ile ó hús na pandéime. Agus sola déim go ra díreach tegann sibh go bhfuil se go amach mar chuid oireachtas na Gaeilge faréir níomútís i drálí nó i gceilárna go leisce ach le cúnamh dé an líonse thugging ben bud aráis a ríostáin agus na cétas a lucht féchanna ach tá be anna bhuaoch freisin chun oireachtas as a gcuid cabhrach agus chuileh líon chuann siad na háisna ar fáilúna ag an bhéile agus is bráling a bheith an chomórtais seo a chur amach beo le linn na féile acu agus tá súil agam ghfuil neartdaoine brenn oring agus ormh tróna. So mar a dúirim Regina Uí Chollatáin atá agin mar Cathaoirleach, so fáca me faoi Regina tús a chur leis an Díospóireachta agus na fórna a chur an aithne díobh. Gur maithe go a cheann agus fáilte rómh ar fad an nacht tá meid dúil go mór le chomórtais bríomar os ar ggóir an nacht agus cai mar réit bhí me luirt le neartdaoine seo teartaiste agus muid ar fad in ar sean andúirí na moltóirí sean agus ahandainn seo as a bheith plé leis na Díospóireachtaí seo le mar a dúirt sean fada an le a stáilm go raibh íon bhliain déag díis nar a hosí mar Díospóireachtaí nar a hosí me sa bhanscoil. Fad ó hain a gluthir le réitú litir canin, agus bhí an tá arm go raibh múntear agam a raibh andúlaí a gcuirsaí Gaeilge agus a gcuirsaí Gaeltarta, agus sprág sí me go mór, agus cai mar réit Beiidir Jeanette McGee má tú géisteart an áta an seans gur tas an chúis bhfuil man seo nacht, agus ar nói mar chuirsaí clunne fasta. Na chuirigí íon bhíom rámhór ar na rudaí nachhfuil bunt acu le síl na Gaeilge agus na luacha a tá táhairteach díobh a ggóhéics na Gaeilge agus a ggóhéics na teangaí agus a ggóhéics na scoile agus an iditheis agus sinna fá níl chun mar an ra faoi a go bhhain go raibh me a ní le an ada ibre a bheit thugam maniu agus gur hanig me stehan seo agus bhaithí me tásúla go mé fonnimh anam an nacht le tuairt faoi seo. Well, níl íon seans nach mó fonnimh anam an nacht ag féchan seart arm agus ag sú iste an atmosfér atá an seo nacht bhuamh se agus ar nói tiontaíonn se a ráis mé go léchanta má óige híon agus muidir bís le bheith an seo ag deanún na Díospóireachtaí agus tá meid súil go mór le bheith géisteart le nacht. So an chréomh atá an mar a dúirt sean is ceann lumsan ar a thuimiid agus Huimid go Gaeilge bhí mar John Kerry's fórta go náam, ní ceann le héine agah sin an College Tríú leis an fadóhains na hochtúidí. Agus tomáilmuid go Gaeilge agus bhí trúr agin an, agus ní rodú agin in éon chóir go mó an bua agin. Agus a gnáam sin bhí bátailón, agus bhí tú galúháú go báta. Agus bhí muid a fanart le Jerafar le daine de macharde, agus bhuiimiid an rud amach. A bhí go bre, bhí muid ar bís ar fad gur bhuiimiid amach, agus a an rud mar sin ní roisigh ma heismóirí fiú go ma an, go dtí gur tháinig si ar an Times an lead ar gceann, agus rud mór a bhí an mar sin a gnáam sin. Ach an rud a bhí an sin, a bhí muid galarás go Kerrysford, bhí áí nach ar aniuúil de uachtar an Kerrysford well, tá sé seo go híntaach a caihí Kerrysford é seo a óstán leis an bhríon dar gceann. So ben an obair a bhí roin agus bhí se go híntaach agus níl me géirí bheith muo faoi mar an bhblion dar gceann agus muid ar an chiad ar an Díospóireachta búlú muid sa chiad bhhailta agus choú amach muid. So ná ghlach le héon rud riú so ach cai mar réitú hena le go bhfuil me ní ansolta bhaint a bheith páirteach an Díospóireachtaí ar gachtaíú a bheith má bhiltóir, bheith má Cathaoirleach, a bheith ar an agus chomáile sin na skill iontachaí
a haslum a rith ma héal is dóil am héan, agus ní dóil am goléine an seo gaharithe mar dúirt me na Shannon-dóirí Gina te an seo, tá mar fádig obair a réim si a bhfuil an úsáid a bhain seogin as na skillan sena dor mud. Trí bhean na Gaeilge agus a taríochtúnach fast a síl, a nahan gréad an síl. So, sibse a nacht agus fáilte mhórómh agus tá na farne an seo a gin ó Choiste Ollscoil Átha Cliath, ó Ollscoil na HÉir an Gaeilge, ó Choiste na Ollscoil Carcaí, agus ó Choiste na Tríú. So, curtí me. An aithne dús, agus furan atá an ó Ollscoil na HÉir an Gaeilge, James Craobh, agus Leibhéil tá brónar. Tá brónar, tá meid féchan níos fóide síos, gom leiscil. Furan atá an Ollscoil na HÉir an Gaeilge, Sinead ní chain agus Siobhan ní neachtain. Cáhfuil sibh? Agus furan bí an sin ón Choiste Ollscoil Átha Cliath, agus sin James Craobh agus Leibhéil Cáhfuil sibh? Furan sí, Choiste na Ollscoil Carcaí, Siobhan ní chrónaín agus Oisín ó Síochain. Sin os mahór. Agus Choiste na Tríú, Cara ní Gaeilge agus Padraig McBrady. Sin iad an sin. So, agus an rún náid a taus ar góir an nacht, agus tá meid súil go mór le bheith géistear le seo le díospóireachta le blion go leith agus breis an nuasanis, agus tá súil go mór le tuairimí an ísóig a chluinstean an nacht faoi seo, agus go bhfuil se bhabalta é seo a chosaint, nó gan a bheith abalta é a chosaint. Tá molú mór tiltte ag an rialtas as a chuid ibre eile ó hús na Pandéma, agus bé an chiad chainteoir a gin inis, agus seo Sinead ní chain ó Ollscoil na HÉir an Gaeilge. Fáilte rót Sinead. Gomininic is í farfacht náid an wathas. Ach a hiirlik a bhiltóirí a chuir de Gael, agus gan áras ar be me héis mothirí fécinn ar YouTube. Is mis is snéine chin, agus tam go hiile is go homlan I bhábhar an rúna tá óstar gár nacht. Is é sin go bhfuil mola mór tilte ag an rialtas as a gcuid ibre eile ó hús na Pandéma. Ní hamháin go néon tíim go hiilis go homlan leis an rún seo nacht. Ach tam lán cinnte nach meid áras ar be ar a faoi. Téis me héin agus mo cóglaci Siobhaní nachtain ar gás a chur ósar gár nacht. Sa díospóireachta seo, pléigh mise dálach na vaccíní, bur súntasach an Gaeilge an tíir seo, mar éana an tlí inar thábhálach an áirteist, agus dúrg Siobhan ar na díon glásáil, agus an sin déananig sí compráid idir éire agus tíortha eile fud an dain. Ar dús a chuir de Gael. Ar wathe is soléirú a dhéanamh, ní mór dem thuirtí san bhíú an rún seo. Cílín mulla, más a bheith agat ar ghuine nó ar rud. Gur bhálaat tréslú le duine, fiú búla bosta thuirtómh? Tuairt fhí dar a chuir de Gael, nach bhfuil an focail farfa luaite? I bhoclar puncaí is air de sprí le mór, na rud atá farsing nó leathan. An sin ag an rialtas, I ggóhéics na díospóireachta seo, cílíonn sé sin rialtas na Héireann nó rialtas na tíire seo. Is airtá gceist le lena cuid ibre ná, a gcuid séthir, an dulchan cin atá déinte acu. Ila, cílíonn ila ar fad nó go léir. Agus an frás a deirg, ó hús na Pandéma. Is air des bríle sin ná, ó thosaigh an vírus tóglachach sin COVID-19 sa tíir seo I mí fearra fethe. Mar sin is é bon agus bór an rún seo, ná go bhfuil ardmhóla tilte nó séthrathe ag rialtas na Héireann as an obair ar fad atá déinte acu ó thosaigh an ráid COVID-19 san éideag sa tíir seo nura. Chun rudí a chur ggóhéics a chuir de Gael. Ní féidir linn dearmid a dhéanamh gur bhí scá COVID a nídéig a bhí ar an rialtas na tíir seo a blanana a chur I gríoch, agus dearg fan déim faoi lán seáil. Dearg fan déim nar hiig na sanolaithe. Dearg vírus nar hiig na vírólathe fiú. Thar ihe bhí ar an rialtas as muoinmh agus a ibrú a dhéanamh ar rochtá na tíir seo.
Cofara adháil a ghoin uisle, gur am haar a bheith Jackar é sin de éon rialtas a gcuid ibre a dhéanamh agus a cólíne ach darígló agus fóstá ag áíló. Anis pléigh mé cad a darígló a bhaintach go héigs fan déim sláinte. Ní féidir a héna háde Gael gur raibh chlór vaccínethe náisiúnta mar chean donna bhuach faoin tí is mó a bhí ag an rialtas. De réir na tuairisce le déanaí an sibh idirína ar World in Data. Tá mar chean donna tíorthe sa dain atá mar bhar an tábla ó thaobh dálach na vaccínaí. Faoi láthair tá 75 fáingéad vaccínaí feidtá ag muintear na tíre seo. Go thomláin idir óg agus sean, is sinna gomráid le 66 fáingéad ag an riocht aontaithe agus 56 fáingéad ag na stáit aontaithe. Agus mar íortar ar ghoinní fáiste bháin a ghoinní le, tá vaccínaí feite ag beag nach 92 fáingéad an muintear na tíre seo. Se, chuúla sé bhí geart mé, sin 92 fáingéad. Ní bheag an teocht é sin do hiorbeag. Agus uachtarán comisiún na hórpach Ursula von der Leyen ar cuarcún miúil na bliana seo, dúirt sí gur raibh obair thar molla burte tugtha ag rialtas na tíre seo, maidir le dálach na vaccínethe céine. Ard bhulla go dein ag tachtó uachtarán comisiún na hórpach darlamsa. Anis, buine mo chéad buinte eile, le Gaeilge na tíre agus an chuigar airg leis an rialtas barte le a chur I bhaim chun muintear na tíre seo a chuinnig ag imacht tríhéamhse fíorghacha. Cur an rialtas scéim na takeíochta ar fáil dómh siúd a chail chuig postanna, mar hampla an PUP. Leroig mo cóglací Siobhan níos mó ar seo níos déanaí. Mar, seach lacham? Asál is fuide a gcuine éan ná tíarbh eile an Eorpach. Well, más ruí greibh tú ag éisteach blachan na de puinte. Más ruí greibh tú ag éisteach le mulla míhallóíon éannach agus stúrthir na hagraíochta damda. Dúirt sé ná chóirún a bheith inar stac fiú gur hagla hagna hagla go déon fhí botún. Mar dúirt méid tús mo hóráid, go minic is I fearfacht náid an wahas. Nis, leannig mé ar aigla mo chudóráid. Creidí nó nachraid do ghoine úsle, de réir búiséid fé hain, tá oncomcánach na tíre seo, 2.2 billiún euro níos mó im líne ná mar ceappa gomach. Sin bura súntasach gan áras ar be go mór I lár pandéma. Ní glacham. Cinnte dainach darfach tá ard bhulla tiltte ag rialtas na tíre seo as a bhfuil curtha gréachacha. Anis a ghoine úsle, mo puinte déirnach. Cá míid ahantas ar le a thuirt don rialtas, tar éis rawa a thuirtómh do daltaí na háirteiste am líne. Dahin an rialtas an strosagus an bhrú a bhíar luch na háirteiste, an nabh cintacht faoin áirteist, di asca COVID-19, agus thug siad rawa dómh. Rawa scrúdathe na háirteiste a dhéanamh, nó grád vasta áil, nó an dácheann a dhéanamh. Do na daltaí a rinne an dárod, fuair siad an grád is iarda ar an gachceann, a cháirde Gael. Is Jackar é sin a tharú im thuirmse. Tá ancraidún go Joe ag dul don rialtas. A cháirde Gael, mar ocail scar. Tréimh se eisgach dúla amach is amach a bhí ag rialtas na tíre seo ó chús na pandéma. Agus tínta COVID-19 á múca acu den chuid is mó. Cinnte beag lucht an razóra ag a rá nach near ná an rialtas é seo agus a siúd. Ach, céirú déir am leitna. Ina dhéag a higann an téirnach a las. Is é sin, cílín é sin, ní rairc go hárairc. Glach sé a ghoine úsle, agus gear céim I gceist. Bín airt an teach ilig a chóirt leat. Go háirthe agus bathe daoine I mhail. Ní raibh de dhéise an rialtas mór an eile dhéanamh. Nar chuúla sé bhríomh, ní bhíonn si gan lucht. A lucht éisteachta. Tá tám imi armanis for air. Gurh míle maithagibh as ó clúis a thuirta a nacht. Agus a lucht an razóra, tis am nach meid se farfa nacht ach fós im thuirmse tá molla mór tiltte agibh. Gur agus a é clúis a thuirta. Gur maithigad a chinéad agus anis be James Knoblauch agin
ón choiste ollscoile Átha Cliath agus bé James a glóirte gonne an rún. Ní bhearan an caint an bhón óhaile. A Cathaoirleach a bhfuiltóirí a Cómhic léin agus cloist na tróide. Tá an seanachil sin i grílar agus i grílar na díospóireachta seo an nocht. Agus I marrád an nocht, mí áig méid cén fá, cosúla Catherine Zapón ag gurí posta áildí féin. Go raibh an rialtas seo in an glór caint a dhéanamh, ach ag deire an le tá míad fós ag fannacht an bhón sin. Is Mr. James agus an nocht beag mé féin agus Jolai ag argónt I gcuine an rún seo. Agus I mí sport tá gáfrí fointe gom. Cén fá gur hep an rialtas seo an córsláinte áil bhú don dúchláin, agus cén fá nach bhfuil míad imethe ón mar Noel go fáil. Níos déanaí leró ag Jolai libh faoin neamhciúntaach agus feminiocht agus mí anrachas a bhí ag grílar plan an rialtas. Ach ar dús bualam begánaí breig nu a dhéanamh. Leabhar snéad faoin slí in raibh an rialtas cinenne a dhéanamh faoi cuasaí pandéime agus ní raibh fiú is ag na sanálathe. Níl sin fear. An gcuin libh an nollag sicata nuair fór an rialtas seo cóirla ó nefit agus fós doscail an rialtas seo an tírsús agus an mianar tréis bhí níos má cásanna in éireann ná tír bith maidir leis an déanra atá gcuin. Cormála sin luigh sí cursaí Gaeilge agus an búséad úntaach a bhí gcuin just tá hart. Fós leis an méid airgid sin ní raibh an rialtas sásta í gasna micléin altranis, so ní fiú é. A gin úsle, an cosint is fearr atá ag tír bith I gcuine Covid, ná córas láanta na tíre sin. Ar nospedéil, ar noctóirí, ar lepacha ICU. Ní ghlacham. Connachmar I rid na pandéime, an tácht a bhain leis an gcóras láanta, agus an obair dín agus crua a rinne siad don tír sin. Agus ní raibh an obair sin mar geall an rialtas seo. Ghlacham. Na hospital is an five leis an choras láanta ach bhí sé seo I món Sala Harlan fandéim nach bhfuil sé fearrá gur cheartú do bhla asach na hibrechaí an méid ar bhí si den aíana asach na hibrechaí chuineal ísio as a chuineal maithas na hospital. Chucky mé an bainte sin actually dúir an éis. So ní raibh an obair sin de bhar an rialtas, bhí sé inón an rialtas seo. Bhí ar gcóras láanta mar luach tú in nearcéim rih an pandéim. Taréis blianta fada neamhhéard ó rialtas amháin go rialtas eile, agus bhí ar gcóras láanta ag titim as a chéile. Agus bhí sé sin de bhar fina fáil agus fina géil. Na páirte is mó atá buinte leis an rialtas seo. Bhí fina géile gceannas na tíir seo ó gábhí is hendaigh go dtí seo, agus fina fáil ní ghlacham ag taú lo ó gábhí is séidigh a raig. Agus sa am sin, connachmar an aspa investíochta, an aspa takeíochta, agus an aspa fís sa córas láanta. Rih an pandéim bhí an méid lepacha ICU is lú san OECD omláin ag an tíir seo. I mí fiabhra fihe, hí 700 is 60 daoine ag fannacht ar trollaí ospidéal. Bhí ar gcóras láanta. Ar gosint is fearr leagathe, de bhar fina fáil agus fina géil. Agus mar sin, nuair déir an fear an eile, go bhfuil mulle mór tilte ag an rialtas. Tá sé cosúla mulle a chuirt de Hamánaí, go bhfuil sé fós beo tar éis timpiste nuair rinne sé darmid árachas áil don car. Tuis go raibh ar gcóras láanta níos lige ná na tíre eile san Aontas Rópach, bhí cuasaí níos measa sa tír seo. Bhí ar an dín glasáil níos measa a bheith gcuin chun ar gcóras láanta leag a cosint. Agus tá an locht sin leis an rialtas. Agus má tá grúpa áirithe atá mulla mór tilteacha. Tá sé sin gach duine bhí ag obair sa córas láanta. Na doctóirí, na holtrí ní gacham, agus gach duine bhí sa lína thosaigh. Agus níl fiú meas ag an rialtas ar na daoine sin. An gcuin libh an bhliain sicata, bhí rún os cór an dál, ba ceart go mbeadh na micléin haltranis ag fáil pá. Agus an gcuin libh conas a cá an rialtas a go bhótaí. Rinne siad an cinenne gan pá a chuirt den na haltrí sin. Cé go raibh siad san amach na hospidéal ag cosint an tír seo, nuair bhí bail an rialtas seo ag gimmar galf sa clochán. An bhfuil mulla tilteacha de sin. Ní ghlacham. Bhí an dín glasáil is fuide san Eorpa gcuin. Bhí na srínte ghlacham.
banan se sin gur churan rialtas sa sláinte fu blií ar aon ní eile sa tír. Bhí heispáin sé nach raibh siad sásta ícas na daine bun an choras sláinte. Rudar be seachas bhfuil ní leid simachá takeú lena duine sin, agus níl siad bhuaic as an obair a bhí á dhéanamh ag daine óga ar son na tír seo, nuair a bhí bail an rialtas amach sa chlocáin ag immert galf nó bhí líor bhreidcar i cóisiir Sumerian, so ní ghlacham nó ní éon tíim leis an pointe sin. Ach bhí an dín gleasáil is fuide san Eorpagan, hí na srínta is measa san Eorpagan, agus ní raibh ach trí tír eile ar fud an domhan le srínta COVID níos measa ná na cína bhí a gcuin. Dí go mar price éard a churn an ceist eile an ceist seo ar an bhíorn eile inis. An bhfuil na hospidéal folamh inis, an bhfuil na cásanna imethe, an bhfuil ardú suntasach tar éis teacht ar an méid lepacha ICU sa tír seo. Tar éis bliain is leit a dín gleasáil, tá míad fós ina phreisiach ó thaobh COVID. Agus déir an seo, an gapan sibh ghfuil mala tiltte ag an rialtas seo, nuair nach bhfuil ach 20 lepa ICU fáchas sa tír seo faoi láthair, agus ardú ag teacht le méid cásanna. Ná an gapan sibh ghfuil mala tiltte ag an rialtas seo, nuair tá ospidéal timpeall na tíre fós trína chéile, tar nuair tá ospidéal drá lí ag chur ceall ar chuirtóirí tuisciúil an méid cásannacha. No an éanna nach bhfuil an pandéim seo hart, agus go fóil caitheann an rialtas seo, níos mó am ag tríd lena chéile ná ag díriú ar na faibanna atá ag rialar an choras sláinte. Ní bhearan an caint a bhón bhaile. Is féidirlinn leis an rialtas seo go leor caint a dhéanamh. Ní gáid ach an radio chuirsúil agus éiste le Stephen Donnelly play trampolines chun sin eáil. Agus déir an rialtas go leor ruí. Ach nuair déir an fear an eile go bhfuil mula tiltte an rialtas seo, tá siad ag déanamh iirecht darmad a dhéanamh, gach batún, gach cinamí ceart, agus gach scanal a bhfuin leis an rialtas seo. Sa saoil seo caithmíd go léir cé go bhfuil sé deacair, ghlacha leis an bhíorna. Ní léon cuinín na cásca, níl maió chun Craobh na hhéir na bhuacan an bblin se cuain. Agus gan áras ar bith, níl mula tiltte an rialtas seo as a gcuid ibre ó hús na pandéime. Agus mar sin tám thar a bheith brodúil a bheith i gcuine na rún seo. Gur míle mágad. Gur maithe James agus sulla gur muid fáilte rih an tríú cainteoir díreach díobh siúd tá ar líne an ocht bhhailm díreach choras na Díospóireachta a bhíú díobh. Tá 7 mumaite ag ahan cainteoir. Maidir leis na puntí álais an sin tá cead ag omathirí puntí álais a thairiscint don chainteoir ar an airdan, idir an chéad mumaite agus an mumaite dearannach. Agus is faoin chainteoir atá ar an airdan glacu mar a tháinig muid go dtí seo, ná gan glacu le puntí álais agus ar nói chuirinte le bríomhaireacht na Díospóireachta. So anis chuirimiid fáilte rih an tríú cainteoir nocht, seo Siobhan Uí Chollatáin, agus tá Siobhan ag caint a bhhaibhar an ruin agus as Coláiste na Hallscoile Corcaigh. A Cathaoirleach, a bhultóirí, a locht an razúra agus a chóscoláirí. Mis a Siobhan Uí Chollatáin ó chláiste na Hallscoile Corcaigh. Tám féin agus mo chóglací ó sin ó siochan, go hiile agus go thomláin I bhfáir an rún seo. Go bhfuil molla mór tíalta ag an rialtas as a chuid ibre ile ó hús na pandéime. I do sach bara a gcuoine úsla, bhfuilm sanmhíú chuirtíomh ar bhfuil sa rún átha seo agus James is dóchfuil sé seo uait. Ar dúis siad is bríle molla mór ná tréslú le duine nó grúpa as rud ar le a dhéanamh nó a bhaint amach. An son an cíalaá leis an terma rialtas ná grúpa daoine a cheaptar chun tír a rialú, agus siad son na hairí rialtas agus gan dát na ranóga rialtas I bhfuil siad ganas arthú. A cha cháirde ní mór doing a bheith rí-hiléir féin derma so. Ní árítar fear náisiúnta agdála sláinte peblií nó nefis mar thugta ansá mar go bhfuil siad go thomláin nebs lách ar an rialtas. Maidir leis an bhrásla chuid dibre ile is anan son agus nithe agsúla há déanta an rialtas chun don I lech leis an rág an bhírs crónaigh. In na hánta son árítar an takeíocht dargad a thá chur ar fáil ag an bobal I am an gátar agus leróg ó sin fé sin ar bail. Ar deir a cháirde an focail pandéim, a James dearn sé sa rún ó hús na pandéime níl míid caint ribh an bandéim.
Gillian sé sin roid fula de ghoine de friúla. Beidir grausigh ag obair mar dochtúir san ospidéal, nó beidir grausigh déanamh banana bread ag sé fécinn tar Tiger King ag Netflix. Nach úntach an rudé a chuirde, go bhfuil míid go léir an seo I daanta chéile sláán sábháta sa siomra álingsá in óstán Camden Court. Tám ag rálibh ná bach sin in dianta gan obair cheanródíach rialtas na hÉireann mar le dal na vaccíní in aig an vírus crónic. A chuin úsla éistíg le seo. De réir na vigúr is déanaí ó aimnach na seirbhíse sláánta. Tá níos mó na nócha hen fa géin de na fásta go homna an vaccínathe in aig COVID-19. Nócha hen fan géad a chuirda. Ceantas na rátí is irdas nórap, agus seothara obair an rialtas, is dhéanadar cúpla le chun an figúr san na bhainteach. Dúis, dhéanadar na hen vaccín in aig COVID-19 séirnáisce de gach éon duine in Asian. Féicigh freies na nálóg feise de rialtas na hÉireann fé láthair. €90 chuige cent an ceann. Tá son Harbheith cosasach ach in anón sin, níl si de gara éon airgid an bobbal don dágálóg. Ná fiú das na boosters ach an irid, agus os ag trát na boosters, ná fillit an na happy godó an óla. Ná forma antín hain a ceanta seach na hin agus a bhfuil hí go Copperface Jackson ihe út. Gacham. Sin fear goil daoine sa Africa gan an céad vaccine ar be agus tá muoigh tuairteach boosters, an bhfuil molla ar sin. Well, deirhing lata gur magapas an buinte, deirhing lata go bhfuil éire ag carú leis na daoine san Africa agus háidig tuairt an chuid vaccína dómh agus tá taintas orpach ag carúlócha chumá. Ad bhíam a chuirde, beidir greibh an rialtas pís a málaigh aim siúig an tláthir dúis, ach dhéanaidir bart de beir an ríthair. Cumá leis an vaccín bhí a bháilta seach chud siad na taintas orpach, chudar lerg. Beidir gur cuiinleh, gur ceannig an rialtas, 7,000 dálóg den vaccín ó Norman mí lúnasa, agus chuir sé seo bara úntach féin glár vaccínathe. Becheart a rách má carda, cé có frist is a dhéanaan an rialtas vaccín a gáilt. No 100 vaccínathe, an siopa patagéra, an dochtúir tailig, an allscoilfiú, is féidir vaccín a gáilt in éon áit ar bé. An nuas ar sin, há na fiachta sé agsúla an rialtas go mór le molla. Ólas ceart, trín, saléir a hágaoin na féin na vaccíní, agus sé sin aintí leis na fiachta san. Agus James, beidir gur bhhailm brig nua dhéanamh leatsaach, dúirtún san bhí sé caint fé na lapicas na hospidéal rih an bandéim a ríist háidir caint ó hús na pandéime, ach bhí ag caint fé na hospidéal, beidir gur cuoin leat, díc an rialtas as na hospidéal príomhádacha, agus níor hála sé sin riamh a saoil na héireann agus hála sé sin inis agus charraigh sé go mór leis an lapaí sna hospidéal. Caithfar smaoinemh chuma a chairde, an tlí ar thug an rialtas túsáte de tláinte feiblí, seachas den airgid ná de chuir mídíine. A rís James bhí sé caint fé na strínta agus na dín glasála, hámarrá dat dhéanadar sin ar bhatha le sláinte feiblí. Níor dhéanadar ar bhatha le hairgid nó éon rodella, agus dearm an seo é. Dhéanadar thugad tús áte de tláinte feiblí, seachas den airgid ná de chuir mídíine. Táis ag an saoil mór nach mó ní ghlaachtam, nach mó nach sásta a bhí anna chuid ar nálacha, na titórna, na bíalana agus na grúgrís an áramh ní ghlacham. Nó ná raibh ceata go oscail de bhar na strínte a rion na glasála. Ach James, Gael an rialtas dus na vintners. Gael si de Harvey Norman, Gael si de Peter Mark. Níor Gael. Cheas an rialtas an fód godacht bhatha leis an táinte feibbí, agus thugad ar takeíocht targad dus na golóiltaí agus iad dúnta, fé mar bhí nóig osí níos déanaí. Thugad ar cosint dart láinte, agus dábhar son há molla mór tíilte ag an rialtas. A ghuioine úsla is fear don seanokil. Si an láb a síntar, an láb a cántar. Han sé Harbheith frist, do locht an razúr a bheith ag tuairteach féin rialtas, ach iar-bhuaiteoir fécant ar de tríd rod seo a lenas. Féicigh ar an méidíine a bhfuil an dáthálóg den vaccín fachtacha, nó chéin fan géad riine a chuirde. Agus sé sin an ráte is dólam ar cheandas an rátí is irdas nórap. Féicigh ar thuairiscí Bloomberg ar deag bhfuil éire ar bhór an lista dá tacht in ír in aig COVID-19, ag sé sin de bhí bhean fór agus de bhí ar fór. Agus ar deire a chuirde, féicigh ar an méid batha, a sá bhálach de bhar na strínte bhí curtha bhaimig an rialtas. Níl éon dát mar sin ach go bhfuil molla mór tíilte acha. As a chuid ibre ó hús na pandéime.
A cháirde mBaile buchas libh as a bheith an samlam agus bíigi cinnte clús éiseachta a chuirta mo chóglachaí osín. Gur mágah. Gur maithigad a chibháin agus inis chuimiid fáilte rih an ceathrú cainteoir an 8 sin Padraig McBrady agus is as Coláiste na Tríóide dá Padraig agus bé sé glóirte gonne an rúin. A réine úsle, smuoinnig í siar. Smuoinnig í siar an mblion gruamachrána seo caite. An bhfuil sibh ábalta rá in Iar-bhuaiteoir, gro sibh sásta nó ag 1 pointe le linn an jinglasála inon na nollaig. Gro sibh ábalta a rá libh féin, gro sibh sásta leis an job a bhí á dhéanamh an rialtas. An ro sibh ábalta rá, dí ar sábháil, tá an rialtas a dhéanamh an job faoi láthair. Ní dócha é. Agus ní dócha é mar, cé gro cuasaí Jackar dachan duine i rith na pandéime, is féidir á gan áras ar be, gro botún allmhór a deanta ó hiú na srínta de. An fá nach bhfuil an rún seo geart, ná go nir sé go bhfuil malú mór, tiltte ag an rialtas. Cinnte gur féidir a ahans mar dúirt an chéad chainteoir nach ró sé éasca agus nach mé sé éasca riú déile leis an bandéim, ach malú mór, bhil riúis le, sin rud éigean eile ar fad. Dús, caiimiis súil ar an ardú toban sa líon cás na COVID-19 a tharla tar éis na nollaig. Go dtí an sceann sin? Well, bhí ráta scapa ísio go leor ag éireann ribh sin, agus ina dhé athriú gachrad. Well, chun an freagra áil ar sin, ní gacham, pléimis na srínta a chur an rialtas a bhéim, thart ar bhí ribh ré. An fichisteach saoin, Gábhílis fiche, fáil siú trolín sin nua ag an rialtas ag rá go gurthaí an siar ar level 3 ar fá bhí na nollaig, go dtí lá na nollaig, nuair a chuirthaí srínta level 5 arás a bhéim. Híl an rialtas in Iar-bhuaiteoir, go sé ábalta srínta íslú ar fá míosa, agus an sin iad a chur arás ar an level is airde. Well a riúis le, tá is agan go léir cad a tharla. Níor éist an pobl leis na trolínte ag an nollaig, agus hit rudaí as a chéile go hánagásta. An níos a cháirde. Pointe ólas. Gacham nes? Nach sé fiorrá mátá is ar frádracht ar an pobl a tain a bheith it lach leis na srínta, ní achtarach mud níl an rialtas an an a chur bhaim chá láidir sin mátá an pobl ag an thart is i chéile. Mátá an rialtas a deanú an puist atá aige. Ní bheith na srínta i bháil ní soléire ná mar a bhí in Iar-bhuaiteoir, agus níor na rudaí a tharla níor tharlóidrís dá mé an rialtas a deanamh a puist. Ach mar bhí marrá, níor éist an pobl leis na trolínte ag an nollaig, agus hit rudaí as a chéile anrásta, agus tá na feirne i bhábhar an rún amadí seo chun rá go raibh an lucht ar an bobal, mar a dúirt sí díreachan sin. Ach ar an gnághine, ar gnághine na tíre seo. Ach nach é an rialtas atá freagrach, nach bhfuil an rialtas freagrach ar an aspa planála sin, ar an aspa fadbhreithneachta sin. Fuairdaoin na bás de aspa an aspa, de jasca an aspa fadbhreithneachta seo. Nuair a tháinig mé ar asca héireann ó Veracá, i Eanáir, bhí an ráta scapa COVID-19 is airde ar dón ag éireann. Is airde ar dón de réir an Irish Times. Ní ábhar bróidé sin anna, agus is Ileán éire. Ní hé go bhfuil mór an tíortha in aice le fiú. Tháinig an méadú sin as an aspa fadbhreithneachta
a bhí ag an rialtas agus sinné téman na díospóireachta seo tar éis an tíal. An ábhar mollaí é aspa pleanála, ní ha, cinnte nach ha. Seacha sin, tá aspa tuiscina léirithe ag an rialtas. Tá an chuid is mó Tá an chuid is mó den na daoine sa siomra seo ag freastal ar ollscoil faoi láthair. Mar sin, tá antaithí aganne margheall ar shrianta gan chial agus shrianta éagotharma a bhfuil tionchar olmhar airne agus ar chial an bhicléin cé gur muidine na daoine a bhfuil an seans báis is ísle acu maidir leis an vírus. Is cuimhin lom ag brathnú ar dhaoine imlíana i míleanna agus i dtithe tóirne ag cúpla pointe áirithe agus mé féin ag freastal ar ollscoil rud bun riachtanach ó mo cheomra leapa. Ní raibh aon bheas ag an rialtas airn mar bhicléin agus is féidir é sin a eáil ón difir idir shrianta a bhaineann le cuasaí eile nach idirchas táinnta. Cíim fáil nach raibh an freastal ar rang na teagas le seair eile agus cearracha nó 5 duine i míleanna uaireanta. Glachnas? Ná clear gur a vírus marfach ag daltínta na tíre is nach fuil sales bethi a bhapas tátaí ná bhapas ar féidir a bhar líne freisin. Well, is mac léine genernáisiúnta me agus freastalóime an cheist mar bhaicléine genernáisiúnta. Tháinig mé an seo go héireann chun freastal ar ollscoil agus dá mense soálas na stáisiúntathe bhein ábalta freastal ar ollscoil. Ach níl ábalta an seo margheall ar na sríanta. Seamus se a ghlíonúisle, bhí mé gortathe agus measalaithe mar bhaicléin ach bhí fearg agus tíma an dóin orm ó hiún na Gaeilge ar na paindéime ar fad. Léirí an rialtas nach raibh aon bheas acu ar an teanga nuair nach lean sé ach na deancha 2003. Sin le rá, tá mór an rudaí a chur an rialtasach maidir le sláinte, le sríanta agus le trolínte nach raibh foilsethe in Gaeilge Rio. Sé go altainna a leo ar tuairis pancaí a churann síos ar an aspa Gaeilge le feiceáil maidir le cuasaí COVID-19. Taspanan sé seo nach bhfuil ach cathú aimsire sa Gaeilge don rialtas. Tá na míltú duine ar an eile seo a labhraíonn Gaeilge mar hanga bhuachasach, cá rá na seirbhísí don na ceantóir. Well, is cuma iad a stoi dar leis an rialtas. Agus ná habair lom go mbeadh sé róchastasach astruúcháin a dhéanú. Mar ní bheadh. Ní bhíonn sé riamh. Agus mar acalscar chuirde, bhí an fanjéim Jackar, ach saolaí gur bhéidir na rudaí seo a lámh seáil ní bear, I bhád ní bear. Agus sin an fá a bhfuil mé féin agus cair go thomláin I gcoinne an rún gur mágah. Gur maithigad a fádric, agus inis fillhímuid ar ollscoil na héir an Gaeilge, agus bé siúan na Siobhán, ní neachtain, Siobhán, siúan, sin rud a cheap mé, ach so na deafríochtaí idir na canúin sé siúan, agus bé tú ag glóirt inis a bhhéhar an ruúin, so chuirgí fáilte rih siúan. A chathairlaí a bhfuiltóirí as a cháird a gréil. Tá gurí ceistem seasa súsan seo há bhléan ó hen, agus molla thuairt gur rialtas éireannach a socht éonar de bhí dinta acu, bheini strachelt. As bheini tuairt amach agus tá seans anhá an nachmach mór an am le rá. Rud a tá Harbh aisteach amach eanarí mar tá rud a cíns am le rá rúnaí. Ach, mars ól de chulamach máthair agus inín athair fud fad na tíide seo, tá pandéim tar rééis an síla ampú banos cían. Agus tá riméidirm a bheith mar hasan seo ó scóir an lucht féchanna seo, agus mé ná molla thuairt an rialtas, as ocht an stúr a thug se tóin le linn an stréimhse antróteach seo. James, luí tú grach stranal agus grach botú na rinne an rialtas, ach níon was éid rá ru grach rud a rinne an rialtas ferfe. Séir de tám was éid rá an seo an nacht, ná bhfuil molla tiltte acu, as ocht an obair a rinneadar, as ocht an salúpacht a bhí bantló, as ocht na plananaí a rinneadar, as ocht a dromas plananaí a áú nuair a hasasta se. Martha Ross ag sinnéad rúm, go minic is íon airfacht návid an wathis.
Agus mar ar an seanachil, má tá tú leir card an locht, bé tú leir card ar dó. As tá cínsa a diginn si belud gur féidir sin rá faoi éon rialtas in éon hir ar dain. Ach, déisiad leis an bhreastara, hí le grach rud a bheith ferfe. Ach, si fearne lom na stéile í, ná dámach mu ag leir rialtas ferfe, tá sean sánach níos ís tá a bibó. Mar sin na chuoine úsle, nach aontach an rud é, nach gratha rud a bheith ferfe chun é a bhla. Tá nuacheaptha á eagáil sin inis, agus tá orthú an stratéis ferfe a bhí acu Craobh a tharú a chachan marall nach ra sé réalaach. Tá síl le Craobh amach rún, as cramúd marachta leis. Ach buchas le zia tá mud an ána rá, rúil an síl sin ag go bhád ní smúin marall ar an obair a chur an rialtas isteach. Inis a chuoine úsle, Tá tú caint faoi comparad idir Nuacheaptha agus Éireann agus tá cúpla míle básna gin agus níl míle básna ag Nuacheaptha, so bhfuil muna mór tiltte ag an rialtas sin. Well, is tír an difriúla an Nuacheaptha tá sé rá gur siad capadra siad ferfe, ach tá si feicil an inis nach an stratéis a bhí acu ferfe, ní léon tír ferfe agus sin rud atá méid rá. Cuoine dí siar inis ar Eanáir chábhíle sa fiche. Bhí an síl gur thomlan difriúil, bhí oltáchan amach rúin. Tá nearach duna chin san focail corona, is é caint a rádarne óla bhí siad. Nú beidir banna ceol, ach ní pandéim idirnáisiúnta. Farir, tháinig an crúar an tárne i mí márta na bliana sin. As ní ra aon tír chun í a tharú. An buinte buise, rinne an rialtas cinenne cinúnach, bathe agus síl daoine a chur chun cín ar cúnsaí economíochta. Dearad chudarsnach lenar dúir san béal doris. Áit ar rannaí siad gran síon las a chur bhaim, gran tuairta seach go dhéithe réid an dhéalagar. Agus ar lig siad gur na scór hamíad sa daoine, freastal ar tluchaí phríomhrinne, ar rásí Cheltenham, as teolchuirmacha olmhóra. Thug sé seo ódrocht an vírus níos smó a strapa leis. Nar cruinach lí belug an lúdermán ceantaí sin, ag dul thart na hospidal ag cratha láb le daoine ar an vírus orú agus ag duna dáiste. Dimí an riocht sa dro eile lug, bucham a lo, níor a síit na ggéir díon glas a léana. Dar le Dominic Cummings, Las Janasí, Boris Johnson, agus é tuairt fineise ag fistrúchan ar Cóvid sa riocht aontaithe le déirnaí. Fuair na míad níos smú bás, marall nach chur an bhreatain an díon glasal a bhaim ag an nám ceart. Agus dar leis an talamh Patrick Ferguson, ó Imperial College London. Tá mach an bhreatain tar éis díon glasal a chur a bhaim, fiú seach den níos luche. Déta díos an méid a bhásta a dheara ina le. Seachaoine úsle, chúla se bedeart me. Cuidir faoin géad níos lú daoine cáilte. Tá ninech an rialtas na riachta an rud chéine ar rinne an rialtas seine. Déireann gur chúis mola é sin ar san muintir na héireann. Rinne an rialtas cinntaí misnú, crúna chuirta ostaithe agus go ostóirí. Thug an PUP crúna gur na méadsa. Ar se tasta wahu, nach haar éon bailach eile acrú aige de hiú. Ag buch puint na pandéime bhí 600 míle duine ar an PUP. Tá iwwer sin inis sit siidir faoi 100 míle. Léirinn te seátar aidre plan an rialtas, chrúna chuirtan séhí se tasta wahu, nuair ar se tasta wahu. Ach anis agus an sochaí ag gosclaid sús a ríist, tá sé fille ar an obaid. A fáric, lú tú America. Dá leachríach Americaú, bhí tú fápaí mothir do hún hééis séhí gran lípiot ar bit, gran cún ar bit ón rialtas. Agus a fáric, leir tú ar an díomhre se caite. Ach, tá mis chun na bhíúnis. Pointeolalas. Nuair a dag me I Eanáir nuair a dag me na stáisiúnta, bhí ráta scape níos ísle COVID-19 I mechantar ná mar a bhí a géireann. Agus lecham lei sin, bhí an rialtas tar éis botú nina ach dar siad an stro mar héit siad gur ar bathe a hábhail, sin rud tamach na bhíú inis. Ó tá na rudaí bhí an rialtas duine ná na cinntaí ceart a hóideal ag an nám ceart, ach nuair a heipir sin, bhí ar cinenne a hóideal chun áúíana le bathe a hábhail. Sampla sin ná an díomhre seáte. Ag éisteach leis an bhreasara, Mary Lou, Roisin Shortall agus James as Cullis na hoscail Átha Cliath. Bhí sé ddíar a chuile chean go lehaint de chuile ranach den síl. Bhí se na chlámpras na meán, lá in lé a ddíar na tiche tábharne na óstán agus na bíalana I legar ostrits.
Níor se éasca na séad an glórach sin a scuile hartú. Ach, has sin na fód. Ní oscla siad an Gaeilgear ina phléast olmhór, as ba wahan rud é, mar bhíar ban plán bhí acu a airú dur garis ribh na nollag. Páirc, bí tuaid rá gur cóir é sin den droch obair a rinneadar. Ach, in ar dúrim is sampla é de rialtas a darbú do má. Rialtas a roise de visnach acu, plán a airú nu a hasta se, as nach ra fúch na fatís orú a dhéna. Dar is siad cuas na haciide, mar dra siad sásta airú. As mar dúirt George Bernard Shaw, iad san nach nachrin, ní achrin siad pada. Mar tar an hain agus éid sinnéad, is gomininic is í an arfacht návid an wahis. Agus gan daut be, ní bhíon si gan locht. Ach, tá sé léirthe aine in seo an nacht, go bhfuil molla pilse ag an si seo, gur madri. Gur maithe a hiúan. An istamid fallú an choiste olscoil Átha Cliath agus chuid fáilte an isribh Eola Cavanna agus bé Eo ag caint a gunne an ruin. A Cathaoirleach, a bhultóir, a chomhic léin agus lochtan is zara. Is mé se Eola chuibhánach agus foiilte roh an seo nacht. Cúra sibh ord mo cóglachaí James níos luha, agus an cúsca hepan rialtas, ord a cur bhaim, mada leis an choras slánta. Agus tom an seo níis, chun cforthú a dhéanamh, a chéin fá, nachhfuil mola mór, mola a bit rialtas, as an aspa aibre a hús na pandéma. Ní bháin greibh neamhcíntacht ein sa tír, ag bhí fi mínacht, mí onachas, agus bemóntacht ein freisin. Ní féidir a héine na tháinig déine fandéim an chrónvíris a níor a dú ar an bobbal go léir timpeall an dain, mé féint an óramh. Nó chuúla mé faoin nuacht go bhíris ein a scape ar fud an dain. Cred mé, mar an ggéine le fórmhór an fphobal, go mai éras cearcail lór agus sa bhólta an bhíris. Trí bhí níos déine, bhí méid slogam a chuid focail, gramathe im a teach agus an tír ina cír thuúthal. Mar dúirt James níos luha, ní bhean an caint an bhóna bháile. Agus cé go raibh an dóil ag labhairt, bhín blean a bhíocha chun dulin leis an bhíris, bhí deachachtaí cumasáide ag teacht an bhíaltas ó hús na pandéma. Níorbh siad an ann teoracha gunta ó thuirtún, agus bhí gintacht i brintacht lena sínta a tógach dún. Timpeall na tíre níorbh teorma laid ag an bobbal cad a bhí ag tuairlingt. Bhí bhudaí ag teacht salach ar a chéile. Bhí bort ar an bobbal agus níorbh aon solas ag teacht ar an rialtas. Deirtear gur tús má lean na haibhre, agus léir nach raibh an teachtach sin fáinte ag an rialtas. An tain rud a bhí ag bhrá ag an tíiseach, nó go méid gachfud cearcail lá dom naimrómid le chéile. Mar is óldíomh, ní raibh gachfud cearcail lá in aoncur, agus níor aibrig aine le chéile. Faoin seachtaí lás fithe de bhí mórta in éireann, bhí éire tréis ag céad díon glasáil dhéanamh le haid gá seachtain. Faoi dhear na gá seachtain sin, bhí na sínta ag curtha bhaig le haid trí seachtain eile. Ach, nó bí bortha, bhí plán ag an rialtas na sínta sin a laidú ag tosú i mealtainna. Fa riar, curg na plána na sin ar achló faoi uail. Agus nó throcham lúna sa áfach, cé go raibh na sínta fós a bhaim, bhí sé soléir dúin, go raibh daoine fós an ann dul amach agus crack a bheith acu, mar a chonacamar leis an scanal golfgate ó thola Linn na pandéma. Saolig ar seo, an rialtas a bheith ag leabhar a feadh míana inis, a conas a déiteach an pobl a bheith ní sa bólta, is an las na tíre omlána. Agus cloisiimiid go raibh duine is 8 pólatóir ag imid golf i chuntaí na gáilbhe. Maidir le Golfgate, nach dálóg an rialtas na daoine sin, caiilech a post. Nach léironn tú sin cé go dáíart ar an rialtas bhí na sríanta agus cé go dáir bhí siad faoi hachtachas an bandéim seo. Ba chuig go mai sé sin a bhlas bibh sin, Mos bhd ag ghiltas ag gceannas ar títhe. Ní caiid mar dúirtú níos lua, ní caiid tú bheith furfa, a caiid tú sampla a chuirtún, agus an sampla bhí tuchaún leis an Golfgate, ní sampla bháid sin. A chuirde, ábalta, conas a déiteach mála chuirt an bhíalta seo, mana bhfuil siad an ann a dúircha féin a leanúnt.
Bhí sé solar an scanál sin, nach raibh aon sim ag an bhíoltas le haid leas an phobal, coáda agus a bhaid siad an aon air chuirtó féin a Díospóireachta. Nó bhí golfig imid ag an Oireachtas, bhí cúlú achtamíochta ag toirlí san tír, agus an bhóta díosteachta ag méadú. Ag smaoinmh ar an éileagar, bhualam Muinte olais. Ní ghlacham. Bhualam leabhar faoin an níceocht díosteachta pandéim a COVID-19, agus an bhealchan a bheith sé sin ina feiseach. Cá an bhain Comerica Social €2 billion le hain game for Huntas Paw. Agus tháinig George Camach an bhí cata a grágrah beagnach defrin géid de dhíine a rinne éileh ar níceach seo neamhin cálatha. Defrin géid. Saolig, ní ghlacham. Saolig ar an méid lapacha ICU a déta a bhíoltas ceannach leis an 200 million sin a chur mú. Ní a bheith gohan taide ó dhéanamh ag an bhíoltas, agus ní a daoine anmach frí. Bhí daoine ag tiileh gá éad a bó gach seachtain ar an níceach seo, agus tá daoine fós ag brint las as an íceach seo, anneo, cé go bhfuil rudaí ag dul a bheismars gnách. Caithfidh mé admháil go bhfuil fear obair dainte ag an tírenis agus an vaccín a chuirt amach acu. Se, is rud intach é go bhfuil daoine an aon dul amach, tus go bhfuil an vaccín feite acu, ach an bhfuil an mola seo tiltte ag an bhíoltas? Tá ciocras ag an daine sa tíre seo, tréis 8,000 de dhéon glasáil a haid píosa na moltacht in ar saoil. Cínta, tá fórmhór an pobl tréis vaccín a óil, ach tréis a bheith gramathe sa bháile le haid blion go le, don éfa lom bheith gan éirí trí campus na Tríúda agus ba ceadagam dul amach arís, seans bhá go tógad an beard sin. A gumpród le sin, ba cuma lom fi cúpla snáthid im a lámh. Agus an rud faoin vaccín, nó tugad amach na vaccín, chuir dúirt na an bhíoltas go bain na potagéir agus siopí potagéir toid amach, agus ní rá rara ó thuirt ag an bhíoltas chuig na siopí potagéir. Bhí vaccín a chur mú ag na siopí potagéir, tuisc nach ra is acu cáda le déanamh. Bhí daoine ag óil an vaccín, a bhí ann le haid féinú is dád a bhíomh, agus ní bhí ceapam háirte like míle a vaccine a chuirtam é, míle vaccine chur mú ag potagéir bháin ó bháin. Ní gacham. Is í an éanna nach raibh an bhíoltas olbhathe ag chur bit le haid an pandéim seo. In am an gatar, ní raibh an bhíoltas ag smaoinmh faoin bobbal, agus bhí siad ag smaoinmh arthú féin. nó bhíon an dal ag déanamh an ólas don dal, ní féidir ine a bheith ort nó a hit an gachrad as a céile, mar a tharla an seo leis an pandéim. Cathaoirleach a bhfuiltóirí a luchtfeachna a cháirde Gael. Is mise ó sin ó Síocháin agus fé mar a dúirt mo cóglaí Siobhán, Tommy de Glauert son an ruúin sa a nacht. Ruúin a bhainean le tréimh se chorach, réamh lódach starúil agus atá ag tacht chun deireadh. A nacht beidir clé gá phríomh ar agónt dúis an scéim íochaíocht díospóireachta Fandéamach nó an PUP agus an son an curcuige sa Fhoras i dtaitheis. Ach, solid acan se chuige sin a cháird, brevalam piasará faoin an óirt mo chara seamas. An choras sláinte ó hús na pandéama agus bhí Siobhán ag leabhart fééis á freisin. Aon tíam leis féin na páirte cumádacha fianna fáil agus funa Gael agus go raibh i gcuacht sa tíirsa ar feadh céal bliana agus mar sin, ach ní hé sin atá clé á dhéanamh going air. Der bhanreacht na hÉireann. Níl sa rialtas ach an cuaig ara déag a síon timpeall an bhórd san. Ní a hála riimiis agus ní héan fartaí pola túil. An díon glasáil is fuide a dúirte má léir nach crothú é sin, gur chuir an rialtas sláinte faoi bliath thar éon ní eile. A fáraigh, learíis faoi cóibrú ile éireann agus faoi Ileán na hÉireann, aon tíam, ba ceart gomach éire aontaithe a going, ach níl. Tharla égóir starúil na críochealta agus dá bhar san, ní féidir cóibrú
a dhéanamh ar an Ileán sa Cathaoirleach leis na henteachtatha sa rialtas ó thuaig, agus is trua is sin ach níl an nocht ar an rialtas dá bhar san. Ba bhil an pleirtlih féin PUP. Nuair tháinig an cuairteoir marfach sa, go dtí ár Ileán an céad lá de bhí aglaring, agus bhíomar omláin anólach, bhíos omláin anólach ar cuasaí epidémolíochta, fiú conas an díal focail sanna uanú, ní lisa gan fós. Is maithas cuoin lamsa nuair a dógar an tíise an céad lá an céad díon glasáil, ceapam marna ar fad nach marthach sé ach caicíis ach mar frua ar gceann. Ach mar sin héin connic an rialtas láthraach bán, go raibh díostíocht olmhuair in ann don tír agus chuirdar na cosintí a bhaim a cumádach dína sláán. Mar a dúirt na Gael trá, is it the sac na hacíide is fosa í a leis, agus nuair a tháinig an hacíd dhéan an rialtas í a leis ar an buinte buise. Háláán statisticí cata timpeall ag an bhreasúra an 8. Ach seo statistic díobh. 300 agus a €100. 300 euro in ag na seachtainna a fuairlucht an PUP. An is a chuirde déananig í machnamh ar fe second. Cén crot a bhach ar sucí an 8 marach an PUP. Céhéad páiste a bhach gan dídan an nolagsa marach an PUP. Cé cúd ar gáirde, dar górsanna, dar nína muinterthe, dus na dína úsle sa seomar sa hanacht, nach mach an sa, a bhach an neorathe timpeall an dahan marach an PUP. An mach muinter carcí. Ag tríal ar chlub an conarthe an 8 marach an PUP agus an cosint a tugach dus na hibrethe san Arnáil san. So tug ik clús fáir an rasúra agus iad ag muíomh náfuil mulla mór tíalta ag an rialtas as an scéimsá nó mulla ar bé de réir mar chara Uí Chollatáin. Glacan leis. Well, is fear go raibh roinn pops ag ghlacha an pop. Ach mionlach anna bheog a bhí ann. Agus ag deir an lé ar dhéon sé an damáiste. Agus cá mé rá fés á freisin. Bhí dtíine rá ó níor áhas ach a gobar ar feis seachtainna agus an san fuairs an PUP. Marach an bhírast bheith á fós ag gobar. So ní ghlacham go raibh dína óga ach a háirithe ag déanamh camaléireachta leis a góras. So seans náfuil an freasúra buach as an PUP mar ag bhí nacht. Ach tá muintir na héireann ach go háirithe an 600,000 duine san náfuil ina spalpíní ná ina macaigh an nacht a bhuaile hobar an rialtais ó hús na pandéma. Mar éon le riachtaris ach na míocha an phobal. Dahan á rialtas go raibh folána na níana i mBaile freisin de bhar na Covid agus chuige sin rithach scrúdathe na háteist go ráthúil ar an amláin ach go háirithe de galtaí áteiste na bliana sa. Agus háláán cainte féin áteist nach da dhéanas héin an áteist im léana. Agus caith mé rá há caint féin saléireacht agus féin onrachas a nacht a rinne nálaigh ní raibh isagam Cathaoirleach ach nuair a tháinig an fógra i mí fiabhra. Ní raibh duine ná dóirí ná máthair timpeall na tíre nach raibh iontoch sásta leis an réatach ar tháineachas air. Agus nuair fuil siach na tarthaí ar an tríú man fór. For hart fin lín céanna daltaí a géad rawa CEO is aiach in an ábhlíon ag nóbhéil san éideag, rimission bantaim for 53 fan géad díorthirí a géad rawa agus an son in ábhéil sa fethe agus fethe héan for 52 fan géad agus 50 fan géad a géad rawa fé seach. Seo anón go raibh ardú súntasach tagtha ar líon na níorthirí im líana. So níor tháinig mórán ahrú ar líon na nína a fuair a géad rawa. Chur an rialtas na háitna ollscoile ar fáil dumpsa. Agus dom cóglachathe. Chuirdóir an choras áteiste bachorrama ar fáil ní bachorrama ná go nábhlíon dar lumsa. Go páirsanta tá an buach agus faoi cumín ag an rialtas. As an deis olmhuair sa, mo bhring lódaí agus bring lódaí mo leabhádóirí a bhainteach ar an aistear nua sa, an aistear ollscoile seo. Agus mar sin na cháirde mar ocalscar. Tá sé éasca don locht an rasúra a bheith tuairt lécht a dúing an nacht. Ar dhéan an rialtas nó ar ná dhéan an rialtas agus dámach sibse sa rialtas bheach na héan rud de friúil ar nó. Ach féic í timpeall ormh. Marach na vaccínathe agus na tosíochtaí ar dhéan siobhán pléirthe agus an PUP agus an curcuige in Arnáil an na dachas a phléas héan. Ní bheimist an sa an 8 i cilóra deire na pandéma. Bheimist fós in omar na hamaléise mar phobal gan dóchas ar bé. A chána mar slán as.
idir young bháilteach na Gael ar an lábhsa, agus ceannach spragúil ar rialtas ar an lábh eile. Táimid inis ag seasamh ar thárseach dain uair nua. I bhacail ceáin a nacht, táimid an sa, táimid bio. Cúmar an lec leis an víras agus de bhíomar, thoríomar, bhuinamar amach ceann scríoba, agus mar a lóir sin mar ionise, go bhfuil mulla, mór, míltenach tiltte ag an rialtas as a good ibre ó hús na pandéma níla isagam cad a dhéanamh an gnó díobh. Bunig í úsáid as for geanna nacht, os glíg for súla agus takeíag leis an ruúin, gur míle maithagah go léir. A cheirlí a bhiltarí a chomhhicléin agus a luachtar asra. Tá mé héanas murin go thomlann a gcinne an rún go bhfuil mála ar béthailte ag an réaltas as a go dibre a rith na pandéma. Creid Virginia go bhfuil níos mó dahar na maithis deanta ag an réaltas. Ar a chéad dul síos, ní chreidim gur go leor deanta ag an réaltas chun sceapú COVID-19 ag an mhuiliú. Cé gur ó taistil teoranta tíomhastí den Ilein, is léir nach ró an réaltas sásta ceiliú amach ar an airgid turasúireacht ar rí teirí an bhliain fiche. Dar le rialathe an réaltas ag an am, bhí turasúirí an ainimas a bheith ag deanú féin éanarú, ach ní ró choras crin go leor curthan éireamh acu chun cinntiú a dheanú gur ó daoine ag deanú seo ar chorabí. A rís agus rís, tháinig muid na nimhreacha a gul an airde agus is dóthgar chéad go leor daoine dóthas. Agus de geithe dóthas, ní ró serviceí láidre go leor ag an choras láinte chun chuidú leat ar chorabí agus seo mar gheall ar nach ró go leor airgid cartar feil acu ag an réaltas. Le fada tá sé suilear dahan duine nach bhfuil serviceí sláinte in ar an láidir go leor le duile le brú gra bliana. Agus is cinse fást gur ó ggéircéim mearthlainte an a bhhad sul ar thula Virginia faoi COVID-19. Dúir alt a chuid de journal mí Eanáir fiche, bhí cúig céad pásna bí chun na róna seo líne agus cean réiteach ar an aib. Bhí an gghearcéim sa choras sláinte a bhhad sul ar ó facail cléiste faoi COVID-19. Glacam leis? Glacam le sin fásta ach ag an am céine bhí na febanna seo an ribh an pandéim agus don chuide smó bhí go leor daoine sa réaltas a bhí an ribh an pandéima. So má táid ag leir faoin na daoine atá sa réaltas mar an réaltas sin a bhí ag tarlú agus sin a bhí cis le chuidhór den na daoine a bhar buas ar na pandéima. Agus le an inter réile seo ar na pandéma, ní ró go leor takeíochta chuthar feil do banaltrí, doctorí nó duine bhíile bhí obair sa choras sláinte, airgid nó eile. Feib sontasach eile ná an dóid a chéith an réaltas le daine a bhí obair sa tionscail álíne. Ní ró chuidir ar bí ar feil do cheoltóirí nó leithid a bhí a ceiliú amach go mór cean dóid ar bí le airgid a héichrú. Fiú agus na títhe táirní ar oscailte ríis, ní ró ceadach ú seananton. Fiú rihinn saoirú am léana, bhí deacraach dí sontasach ag ceoltóirí airgid a héichrú ó dheas, cé gur ó cead a ceoltóirí sa tuisceart bheith seanamtíomh an mhaí. Is cinse gur chuir seola na hibhretha ó dheas agus ó thuí fásta, mar gur daoine ag taisteil chun ceol beo acail. Agus beidir go gapan sibh mar chóir ar nar chóir a chorabí de ceol beo bheith tarlú ó rith na pandéma. Ach ní féidir seo rá faoi a an duine sa réaltas. Tá sé dilí go leor chun an argáint dheanú gur ón réaltas na hÉireann go thomlan na gcinne ceol beo, nuair a tháinig an tánaiste líomhráidgar ag buint soltas fí le ceol asásanna, agus tuigim gur glacam leis? Tá méid teach sin dearach an is.
So tháinig Virginia lig an tánaiste Leibhéil Edgar ag buint soltas féle cheála sásanna, agus tuigim grú sos tiltte ag éirí an réaltas ina go jam sira. Ach nach rowan rud céanna tiltte agine ag muir na héireann. Agus inis le rint breagniú Janú. A chénéad, bhí feib na suntasa ag leis an choras vaccín an éireann. Bhí daoine ag teacht ó jaas chun vaccíní a eil ó chuí. Mar gheall nach raibh an choras ó jaas forsanach don am in aróise. Agus maidir leis an máú thugtú don réaltas leis an teastas sinseach. A dheall bhílas ar fihe go héirithe, daag si é ó bhád ro bháil chuna chinniú sin a dheanú, agus cruthú seo golóir brú agus strosta daltaí. Agus ghlacam leis? Well, fiú leis an réiteach sin do golóir daoine bhí se a bhád ro bháil agus ba ceart don réaltas é eil socrthe sular ó daoine a chealú amach mar bhí siad fihe. Agus Siobhan, ghlacam le ghuail a an duine sa seomar seo sláintiúil. Ach tá táhairn, tá golóir tealaí ag folann inis a cheall thuismothirí, sean thuismothirí, dearfracha agus dearfracha, mar gheall ar feibhena in obair an réaltas ó hús na pandéma. Agus mar gheall ar seo, tá mé haon agus marin go thomlan na Gine an rún, gohfuil ard máú tuilte ag an réaltas mar gheall ar a go jobre ar rith an pandéim nó ar COVID an Idig. Iarú armanacht a bheith am Cathaoirleach ar na Díospóireachtaí seo, ní raibh seans ar bí go nniúil tóin dá lehéid dá méonse assassin heistelóin a bhaile heige seo. Is mór an anóir dú a bheith an seanacht libse agus caihí mar réit go bhfuil se bhané mé a tharann se réis go léhananta má óige agus go léhananta sprágúil in na hallscoile dús a fasta.
Colúidir agus cadrih intach a chothú a gin a másc ar go lacithe agus ar go amsrí gan amsin agus fós tamid mar sin a gcónaí. Mar sin híon éú arm caint sppragu le hórtinacht agus bhí me macnúir seo agus tuairt me Níl so gom tíon dá a spprag hí mé na melíonn seo mar de rire tá sibse iné an sppragu a hort dúsa. Agus mar dúirt seanan sin fasta, ba Iar-bhuaiteoir mé ach ba Iar-bhuaiteoir mé fasta agus anistam a gobar an ollscoil chomórtais sin. So codíonn se sin lom agus sppragann se sin go mór mé. An toras a bhí agam sa le teart agus seo, Hosí mar Fhoras héon nar a bhí me inta óg, nar a bhí me nar a tóigú méidir hanail agus nar a bhain me scolareacht amach le gáil chuna giltarta, nar a bhí me hart fan néimlí na díis ba as brach giltart am a iad ach níró se díra géir arinne an rélig a lóirt mar ag an náam sin teú na ró Beiidir tochaí sa rélig. Ach de réir mar a bhí muid a fesan níos an sin teú dá fasta go ró tochaí sa rélig, agus bhí me dean leidir mar chláán agus ma dhearfarcha agus ma dear fad, go lóróch muid Gaeilge agus go gunneoch muid an Gaeilge bio sna teile a tugin. Lan me héana ré mar bhúntir agus a lehéid siúd, agus an sin díospóireachtaí, agus drámaí, agus Gaeilge sa phobal. Agus fiúnar a bhí mé a bhúntir bonscoil an sin a líochttar ollscoil agus a lehéid siúd. Bhín sin sinna deanú moltúachta ar na díospóirtaí, hín sin muigh glacu páirte an rámaí agus a lehéid siúd. Ní féidir neu aird a dheanú den inchir sin a bhain le himachtaí mar seo agus leis an obair seo an obair pobail agus obair teanga atá ar bon. Agus tugann se sin mé go Fhoras na Gaeilge an éit sin bhfuil me a Cathaoirleach an isis agus ag obair leis na daoine brethe seo an Gael Linn, Conradh na Gaeilge, Oireachtas na Gaeilge, Cumann na Bhíon, Gael Linn has glór na níl agus sin an curthaige cófáirtíochta a buniú le curthaige tras teoran nar a curú Fhoras na Gaeilge chun tosaí a ggóhéics mar sin. Agus an rud atá gceist na gomíon na Fhorais seo ar fad na gomíon na ceagraíochtaí seo ar fad ag obair as Leibhéil mar tá feici a gin seo nacht. A cin den rudí Beiidir atá teirteach a ggóhéics le hití aras na Gaeilge na gur agriocht tras teoran í. Tá sé sin Harbheith teirteach dúsa caihí mar réit mar gnne ar tóigú mé ar teoran bhunaáil agus hirón agus dara agus na héiteach sin ar fad. So mar sin brehim gohfuil se sin Harbheith teirteach agus is tótha gohfuil se sin an éit sin bhfuil menis. Tá mé néime chaithú a bhag ma héal a chaithú a bhag ná mhór trí bhean na Gaeilge cé goró agus bhí sé dalí armar bhí me chonaí a lár tíre ar fá chuidhhaid a héal agus ní Gaeilge ar bí háartarm agus bhí me gurí feistí a thógáil le Gaeilge. Agus ba feistí isceach túla iad a bhreisiad dá lóróg siad Gaeilge. Mar a Harlíonn se tá siad an dhéanais tamala chaithú agsúlaach le gasar agus le garsethe ó na ceantar géaltar a fasta, agus tá na luúthe sin na teartarráis chun tosaí ríis. So má churamidéis sin aráis a ríis a díú ma héal héin. Tá me gin fonte seo a héalanis, cén ponte é sin, ponte ama a tá andúin ar fad, agus tá muidir caint fa fan James dónda a nocht. Ní éitach muid smuitiú ar fonte ama a bhí níos contartí agus a ró dúchla níos mó leis inar buntí síl ar fad. Cé go bhfuil me se, cé go munim se le glúin atá a bhád jefriúil ón glúin ina bhfuil sibh se faoi lethir. Tá muid ar fadig fallint leis na rudí cíarna agus tá na dúchlein cíarna roin ar fad mar a tháinig muid neocht. Sin an rud fá rud mar seo má smuitiú muid ar fonte ama in ar síl. Cé bhéad uair a smuitiú muid ar fonte ama a bhain a dehraí ahan rud in ar síl. Ar rund an dúilteach Beiidir an Panjéim, dúsa ponte ama a dehraí má héal na nar a bhuaime díospóireachtaí Gael Linn. Ceapí sibh sin anna eisteach go Joe. No. Bin rud chomór sin agus mé caintear mar chláán. Bhí mar réit le sin an sin hartfa Jaimlí an óhain sin hiig má feistí a heirtaí agus a bhí sé sin dúsa. Mar dúirt me an ledar ceann agus dúirt me seo dé an róníí ar bhaithe le hé bhíomh riomh sa Times ó hena leithní dáilm ach bhí muid an ledar ceann sin. Ach fuair siad an lehanach sin agus an Greengraf uafasach sin agus mé i mar ramsaí aran ag gnám agus rinn siad póster dú do bhrontan na snolag dú. So sin ponte ama a tá dearafach agus anis tá na pontí ama seo agin agus caihí muid go an leláfa. A díú na Panjéime anis Tás gin na cogaí na plána
sé is dúchleiniad a cad a hagan am ahas sin mar léachtar olscoile. Tá me sé gobar agus bhí muidir caiintear fáin am líonanta fa rud a chur ar líne, nó tá sibh sé an tíhile de sin agus ag strachail le sin fasta, agus tuigim go mórdíh féoch ar na dúchlein a tá séirithe agah am líine le blion go léithe nuas, agus sibh go an le cuasaí ar líne, le léachtaí ar líne, gan a bheitthe deagháil le war Gaeilge, gan a bheitthe gomórsaid le dainearbí ach ar líne, sibh ag tosú san olscoil ar líne, ar scálainn, agus sin rud mar Louis Shannon sin fasta bhí me ag cruinniú board aniu the word TG Cahar, the word áras na Gaeilge, bhí mar board TG Cahar hana héan le páric an seo. So agus caihí mar réit, be seo an chiad úr a ro de seo gin búlú le chéile, gan a bheith ar an scálainn, agus ní hocúlam a rálaat an difriocht a rinn se dúin ar fad a bheith caint le chéile, agus a bheith ábalta bheith ag caint fan chadrih a bhéú adrin, agus muid ag tógáil ar an obair a taladeanú a gine inis le ceire bliana taróin. Agus sin díomh se, agus sibh se inis ag búla le chéile an seo, agus tá sugam go coid den na hallscoilna a ráis ar champas go homlan, coideog of nachhfuil ar champas go homlan, coideog of ar bhain hibridach agus a lehéid siúd. Sinna fa a rís go bhfuil téhairt le seo, go bhfuil rud ar le tíomh mu de obair olscoile a tá ag dóhar darint le chéile mar phobal, mar riní a bhfuil na simana céarna agah, agus a mé na simana céarna agah a réhhar síl. Ní hon sin sa rag a gaihí sibh agus sin rud braham a tá téhairtach. Tá rééis na scoile, tá rééis na hallscoile, tá réana ar lethagah, go hairithe a dtíú na Gaeilge agus sibh ag pléad a Gaeilge. Gaeilge a bheith a de héal, nó de héal a bheith a nélig. Agus tá rud an sin mar bhartaí meise go mó an dárod agam. Mar ní hocúlam ma héal ar fad a chaithú trí bhean na Gaeilge a gcónaí, mar ar nóid tá mai gobar a réimsí eile a bhfuil an beir le bhuam tá mai pléile daoine eile, a caiimiid bheith oscailte den na rudí seo. Agus tá sé seo réit agam sa libh, go hairithe libhse mar lúin atá a caiiliúin seogaí na stáilm a dtíú na Gaeilge de. Mar an rud a hálíonn na coidhhaithegah tá sé bheith deanú bhí me loirt le coidegah an sin, agus ní cuasaí Gaeilge atá a neanú agus na hallscoiltacha. Ach tá gimpiar of gan jarmad a jaanú den Gaeilge a agah. Nuair tá Virginia glárach daoine le Gaeilge. Ní hon sin sa rag a gaithí tú a bheith caiithú a héal go homlan trí bhean na Gaeilge. Ná cail an Gaeilge, an teanga, an luach, an cultúr, an éonúlacht a bhain leis a Gaeilge de chéan, mar rinne agus mar phobal. Agus mar hanga a bhfuil an airid sin de éireacht de bunt léhí. Mar fiú ma tá tú gobar an Google, ma tá tú gobar an ospidal, ma tá tú gobar mar anialtóir mar líador, péit na bhfuil tú. A siopa gró is cuma. Bí muid a gcónaí ag glárach daoine a bhfuil scaith na Gaeilge acu. A tá ábalta mar hampla feimena ar le a cholíonú sa tochaí. Agus sin an rud is téhairtaí. Dúsa agus críoch nóí méile seo. Dá rudí mar seo agus mag macnúin sin a ggóhéics na pandéime. Díoach rih an fandéim, agus tá chóbuíoch an nearna mé seo, hacrí me go dúirhín ard ar an Gaeilge ag leibhéil dónta. Mar hála gan am sin go róma ag plé leis na main Gaeilge, agus bhí me deanú hí taid a dheanú go mar na main Gaeilge ar star na man agus ar impliochtaí na man dá phobal na Gaeilge th lear agus a lehéid. Agus tíam daoine agus thulamid páricin sin a caint an ort fá bheith san stáit aontaithe agus an seo mar bhaclaín na Dúrnáisiúnta agus a lehéid. Bhí sé de arm sa coppla cóilteach de éil fellowships éil th lear mar rinne a tané, agus sinna rud a dearm le miclíonn. Smuotí muid a gcónaí ar síl a chaithú trí bhean na Gaeilge, a síl cún é, a síl é nach monion le híon rud eile, a bháirt ar fada tá an. Chaith me sé díoach rih an fandéim. Bhí mé san Astráil ag caint ag cógáil le Dúrnáisiúnta in Adelaide. Díoach rih sin bhí mé agus díoach a mí fiabhra solar thosaise, bhí me ag ócaid sa Spáin fá hangacha i Dúrnáisiúnta. Agus díoach in Leibhéil san 9 chaith me 3 bhí in Ollscoil Melbourne. Ag deanú taide ar arcíh ag fearr dar bhainneam Nicholas O'Donnell. Níl sa go fiúr thula aine a go faoi. Ba rinne é a bhhaí conún na Gaeilge san Astráil. Bhí colún Gaeilge ben an rudach agus sinna fa bhfuil an airt sin teirta bunt leis na main. Na main chró, na main chréalta, na main ar líne is cuma.
Haring se seo, haring an colún Gaeilge seo, mar bhí me géirí na colún Gaeilge ar fad sin de Gaelic columns a eiles na nuachtain. Bhí colún Gaeilge ag sa Melbourne Advocate ar fá, well, ó nídig agus a dag a nídig fethe hart mar sin. Barochtúr leis é, níró bunch ar bíheige le séal na Gaeilge, níla sag an fiú ar chuir sé cos an níar an riú. Ach barinne é a ro a héal a chaiú aige. Sa bhéid agus a béidir leis trí bhean na Gaeilge agus hiig sin na luacha sin. Hui me te san arcíh seo, bhí se cosú le seamar mar seo, é lán da leorthaí da chuid a fuair sí óhairn, agus é a deaghail le Douglas de Híide, le Padar ó Líre, rinn sé astruhain ar leorthaí, rinn sé, agus sin díreach duine ar le, agus bhfuil men sin le pobl na Gaeilge a Melbourne. Chaith me blian eile, agus díreach bhfuil me géirí a rálah gur nach síl cún a bheith a chaiú agat, má tatú caiú de héal trí bhean na Gaeilge, ná mar a dúirtme síl innélige ná de héal a chaiú innélige ná Gaeilge a de héal is comma. Chaith me blian eile a Canada, mar olaf cuairte ag plé le Gaeilge a rís agus le háircíhan an sin. Níl an sin ag dhé hampla agus is mór hamplaí sin, ag tamíine bhí mé sa Tín ar fá coppla mí fasta, agus tá má caint fuam híana an ocht mar iarú armsa má Fhoras a lualah, íl onamsach den neamhain, tá daoine idirnáisiúnta ar fod an dóin ag plé leis a Gaeilge. Agus fector dúsa go bíar bí bhfuil daoine a plé le Gaeilge, tuis go naithníonn siad luachanna a bhain len ar naidhreacht. Ní éireacht eisceach túl na hÉireann ná na Gaeilge, ach éireacht a bhain linn ar fad cuasaí teanga, cuasaí cultúrtha, cuasaí litríochta, na cuasaí a bhain linn ar fad mar rií, agus na rudaí a chochaíonn muid inis agus muid a lár pandéma. Nílas sugam go dé a dheanhain gan na rudaí sin a rith na pandéma, ba iad siúd na rudaí a choní a gáil mé. Tá ag féchan sin sehanis tíam chuid na miclíonn bhí chugam a teag obair inis le Gael Linn tíam Ceithleán an sin, agus bhí Ceithleán ag obairlumm ar thugra le Harvard a rith na pandéma, bhíoch muid ag deanú rudaí eile. So tá féidireachtaí den seo Sean McCarthy an sin fasta bhí agam mar bhaclainn sílam go me gáil an níos go mór nar a eicim se daoine an seahos mo chóir. Ach díreach is tócha, má tá caint fast sprágu a thuirt sin ocht. Tá a géirí a chur anúildíomh gur sibse de riire na fonsí sprágtha a tá agamsa agus atá agíine mar rií atá gobar an ollscoiltacha agus atá gobar an airneal na Gaeilge. Agus tá ag brath áibhse don chiad glúin eile, ní díomh a bheith ag obair is síl na Gaeilge de anrod agus féidir leat a gcónaí de héal a bheith innéige nó Gaeilge a bheith a de héal. Agus béidir sin má heachtarach an nachtíomh agus bhhailm béidir chomáile sin críichnú le cógáirdeachas a dheanú libh ar fad as a heacht trí na pandéim an fandéim seo. Tá gasca deanta agah ar fad. Tá me se bhd ní sin na sibh. Bhí me se faoin am seo tá dulta daí a rudaí a bheith gáil a mú a me híal dearthaí mé mar sin é. Búlú seo sibh se ag ís an óg, agus tá sibh néáil an leis ar ag Leibhéil an chróga, agus tá sibh le mollú go mór as na dúchlein a tá saoirthe agah se le blion go leiche nuas agus níos móna sin, agus conigí arbh sin an tíon rud a tal a réit agam sa libh, so gur amhaigah. Gur mágad teáin agus cháda ní chuneom se ráda sib ach is ben an úl on caiintúir a chorúm agus cé gur hagur sí an taid idirnáisiúnta ar buna nílas hamar hagur sí dóhan gan stádas idirnáisiúnta teice mar tá sí ar teán gan na scolarí is ahananta a bhhainans vinní montaide ar idir seoireacht na Gaeilge agus ar bhechan na Gaeilge agus ar ról na meán is síl na Gaeilge goitine.
agus is lochhar an tólas an taice, agus is mátá sin ná a riint, agus is ní minic vín dáid sin inéndí ag lochtaide camera. Is ard scolar í an talamh Regina. Agus tá an freisin gur ardháil báirdí mar a dúirtí bhí se go bhí ar a coppla téir íonna mar bháil go bhir TG ceir ráit ar mis gobad trá go híal, leag go híal. Agus ní an daine íonan san sóirte naibde dohan antais na dohan buchas. Abud gan buchas a bhéir bhir stáitir na síalta seo, agus abud gan buchas a bhéir bhir ar nós TG ceir ag tréh sí áirid in na híal. Síla tarantéir cúgu brethe is fithe de arúmáireach creidim. Ach tá molla sin na Gaeilge. Agus molla eile atá Gaeilge agus beidir nach cheartta mai seach dear mai seo. Endan íon an staidir ar bhechan na Gaeilge agus ar tréimhse sin. Feiceú gur na halúna agus locht acadúil ag fíor hosach cheanireacht glóiseach na bhechanna. Agus buinte chur sin mar thug sé sin meachan agus tégur gun glóiseach ag am gur argáintí bunach ar bun faoi stádas na Gaeilge sa go sádscoile. Agus a rud a dhéile. Agus bheith ceist le chu ag an beidir a bhfuil an ról ceanireachta céine sin ag locht acadúil na Gaeilge sa lá taniuáin in glóiseach na Gaeilge agus ins na hagras Gaeilge nuair umánaithe ar a gláí chuideachab agus bíon na tománaí ar a gláí go má ach cadina cinnt an clufa immart freisin. An rud eile heasta bhaim rá ná tá go leor fólamta i go leor agan le lín na pandéime. Ach ceangan rudí smúchá ginnar am hain le seachtainna bhí mé léamh colún sinna vín ag Brian Mooney in Irish Times faoi gaiilimseoir, tarling gur gaiilimseoir an bhean úte go bhíar a bheith na cúnaí lumsa. Agus bhí tuismáid scríbeisteach stoi cóislam hain ará tá bhaachnú muín ar an ollscoil ní me cinnte goil se baint an Eritin soltas tá sé brairías meú cedas carta morális. Agus le bheith féráilte gan Samuelí Mooney dúirte ní bhí me sé an ollscoil siad na hábhar rinne me ach tá íri siad na daine a bhfuil lum agus na comíar me gníomhachananta. Sinad gáíre heslum a femohíil bhí se an bhúnteir písa ple le gaiilimseoid a fe písa agus tá se na heolaí gaiilimseoireach agus a scríb gan Irish Times. Chá sé sin na gin gomórarm agus mar chuoinú ar an nócaid seo. Agus mar achal scaid agus tá rún buchas an fágúil mission seo ná rún buchas ráháil leis an Cathaoirleach agus tíchainteoir bheagan agus tá sé sin dintanis ní chum idir bhóta. Leis seachtain nuas bhí se ám in tíúir teíonna. Bhí me an na bhíomh iad áan go bhhecinn na connachtaí bol a grisáil ar chuúgeala. Rud nach féit chum deáil le coppla bliana los méallar a bandéim, agus méallar na funnach mai beidir a connachta gnám. Bu sé aintach bheith láthir lech féchan na be, dáirt a chuí. An dárud chum agus gunán aracht a mór na trá arú réir. Agus dáirt tiisiach chuí ar bhealach chuig agus gunán rééisúnta brnachatá. Agus dul muid punta nuró na í agus dáirt tiisiach chuí. Achan nu is múch a dáirt a chuí náú chuir teannacht. A bheith ná a bheith láthir ag óáid mar seo d mé an Eritin tiúnchair ar mhíal héin freisinach níach mé stechan sin inis. Agus loch féchan na behaint agus tíine bheith gargóins, agus gáidíide sinna cruí réilín ar fád. Díine a bheith gaidirh le chéile, pléile rud mainid solta agus teirhes, agus beidir cá argóint bhán freisin. Mar sin gán buchas líbse leis na fórne dar nóí, ní sam céhéad na buitirí ach is buitirí chulaganine agus leis an Cathaoirleach go háid. Gur míle maigad. Gur míle maith go dhéáin. Well, tásúla gom nachhfuil na búteirí chun an ciad chuig ar fád a chahabhnaíon ihe bháin, ach mar sin héin. Cóhordachas libh ar fád bhí an díospóireachta ar aus bhí sé Tharbheith spéisiúil, bhuiine mar trúr an tanmh go dó as. Agus chulamar tuairimíocht únta chulamar ar a ggóintí láidre, agus bhí an taide bhí déanta an na spéisiúil ar fád, rud a bhain a hean lingléir, ná an stadéir comparáideach a bhí déanta ag na fórne
hirtha eile, compráid idir an tír seagus tír heile, bhí sin anna spéisiúil, ach bhí anna chuid taide dianta. Cin fá mar sin go bhaich fuireann na bháin, marc níos irde ná fuireann eile. Wel, bhí rudaí áirithe a dhéann an differ idir na fórna stocha. Tá an teachtaí láthir an na háchtach ar fad. Agus dá mén sin seo, tá nótaí a gomsa. Tá mé díreach tréis idir réiteach mus seo mar eile. Ach dá mén sin seo a féchant mar seo mo chuid nótaí, chaileach sibh spéis láirech. Cai tú teachtaí dhéanamh ar nótaí a úsáid seachas a bheith á léamh go díreach. Sin rud a bháin a rinne differ idir na fórna. Rud eile ná go bhfuil breagnú an na háchtach go dó. Tá sé antáchtach go beagá suas ar a ggóidtí daoine eile. Rinne golóra go bheith sin. Ach, rud a bhí níos fearraigh daoine áirithe ná an belach a rinne sibh é sin. Mar bhí cuide go fan an na haragóintí agus breagnú a isteach go nádúra. Seachas a bheithrá ó inis díana mé breagnú as onso. So sean das nuair airíonn le duine é dhéanamh go nádúra gan a bheith cinál, gan é a bheith deilteach ón gcuideile den aragóint. So mar a deirem, den chiad bhliain eile, nábíigi ag léamh más féidirlih. Bhí roinnt fa ama a goibh le bheith á olahú seo, agus dá bhhar sin bhéin sé ceappa go mbeadh sé fálamthe ag daoine go puinte áirithe seachas a bheith á léamh, agus buinnig gin úsáid nádúrtha as na nótaí. Ag deir an lé, bhíoring ráha a dhéanamh. Ní raibh sé éasca ach rinneamar é. Agus na fórna a bhí chun tosaigh, nó na fórna a fuair ordmharc sna ranóga go léir. Agus nuair atá me caint faoin na ranóga go léir, bí na marcan a briste síos. Agus bhí mar a lorg tuairimíocht, breagnú, teachtaí láthir, ran fortíocht, pointiolalas agus eile obair orna. So leis na rudaí sin ar fad bhí go iran beagáin beag chun tosaigh ar na fórna eile. Agus sa tarna háit tá Ollscoil na hÉireann Gaillimh. Agus céimhhuaig, céad thugalisteach ag club chumra na Gaeilge le €150 i do fóca. Sa chéadáid hí choláiste na hallscoile Corcaigh. Cóghardachas leis na búitóirí agus cóghardachas le gachéine má sibh.